Hêrsî ra, zanî ra. Wextê nêbi, nêşibi hac, pê lefat de. Nika jû hac ame bi 4 serr. Verê neng pî mi çînê, nika dadê mi neng dadê mi çîneno bi namiş ke. Ya şima malay boy, men şêr hac. Demek ki cê ra men eziyet mi. Lefat nika bî çuwa. Verê pî mi neng çî, nika dayê mi daw ze mi namiş keno. Bena hacîtî. Yanî bena hacîtî de ew hacî Homay Teala gunahî af kerd. Qusur cezey nêmend a hacî ya. Yanî ay ra enka ma şinî hac, gerek ma xwu hazir bik. Henî ço dest ma ra eziyet bik. Ve henî ço fek ma ra eziyet bik. Her kes bizon ma heqeten merde, çimkî merdim merde, ço destî ra eziyet, ço zonî ra eziyet. Ino wext ino merd şi merdan heqaretçî kerd, Homay Teala întiqamî merdan kerd. Yo hecî bêro. Vajo, wela ti ra nêtersena. Ez, lakin ez Homê ra tersena. Ez bîya hecî, mi kefen do xwu ra. Ez bîya merdê, mi mîyan alemî de, mîyan 3-4 milyonan de mi îlan kerd, ez merdê ya. Mi kefen da xwu ra, 19 roj ez bi kefen gêra. Ê mi terkî malê xwu kerd, mi terkî el eyalê xwu kerd, mi zerar ziyan da xwu. Her çî xwu ra şiya huzur Homê. Mi tobe kerd, mi huzn soz da Homê, da peyxamberê Homê. Yanî alem de nika ez bêrî. Ti dî biki cedel. Çira? Hecî xwu biki layîq ena şeref. Yo jî maneyê hecîtî esta. Hezretî Îbrahîm honde. Honde dî lajê xwu Hezretî Îsmaîl Homê keno qurban, sare birneno. Keno buraq. Di hîrê rey ena honde. Ena barê lajê xwu rê va. Baz vînena honê xwu de. Ez ti kena buraq, ti sare birnena qabê mi. Va îf'al. Bik, ti zê honê xwu bi, setecidinî înşaallah sabir. Ti mi sabirî, ay sabir kên, ti mi yin ra vînenî. Sebir ke, çîk Homê tu rê emir kerdo. Honê xwu bik raş, biyar ca. Şeytan ame o Eqebê Ula de ay manka, ay hecî şinî. Ame Hezretî Îbrahîm ra va, ya Îbrahîm. Yanî weswese da ci. Merdim bi yo honêk. Wir! Lajê xwu sare bibir, ti çira çî kên tu. Însan nîbeno xwu ra. O guno, heram o. Tu kenî ena delîtî ke, ena mi xeberîya mek. Yen. Ena nîbeno, ena mek, ena bi yo honêk. Eno wazîyet. Tu çi tu laj tu. Homay Teala di îxtîyarê tu de daw tu. Cinîyê tu îxtîyar bi, 80 serre bi. Homay Teala laj da tu. Tu tira laj bi sare benê. Çi va, Hezretî Îbrahîm kerre da piro va, tu eleqedar nîkeno. Eno wa nesîhetî tu mi rê lazim nîyo. Mabênê min û Homê min o. Ez Homê xwu ra hes kena. Ena Homê mi jî vano eger rast ti mi ra hes kenî, lajê xwu fîdê mi. Ez nizan ti mi ra hes kenî. Dostayê ti mi di zêde ye, ti zaf mi ra zaf hes kenî, lajê xwu ra nîkenî. Bê lajê xwu fedayê mi bik. Ez nizan ti mi ra hes kenî. Homay Teala mi bi ena şekil mi ra vato, tercube mi kerd. Ê mi jî vato ez ti ra hes kena. Wextê ez ena honê xwu ca nîyarî, heskerdişî mi bena zir. Ez ena zirtî qebul nîkena, fetelneno ma şo. uca, ka ma şinî. Ina gere wext ma şî uca, gerek ma jî biyarî xwu vîr, ino şeytan o, ma recm kenî. Ma gere ci ra vaj, ma amey, ma yi ra hes kenî. Ma her çî xwu feda kerd, malê xwu, çî xwu, her çî xwu ca verdo. Ma amey, ma vatê lebbeyk, ma sozê tu ca ard. Ma Hezretî Îbrahîm peyxamber o. Yi ma rê vato, bêrê hec, zê min. Her çî xwu fedayê Homê bikirin, îtaayê Homê bikirin. Ma ra vat, ma rê vato, e, ma yê. Ina wext ma ina soza gere ma zir nîk. Ma ina zirê xwu di, ina zir gere ma xwu nîyarî ca. Ma ci ra vat, ti senî Homê xwu ra hes kenî, îtaayê Homê xwu kenî? Ti her çî xwu fedayê Homê kenî, heta lajê xwu, nefsê xwu pêr ti fedayê Homê kenî. Û ti venda ma da û ti vat ti şima jî bêrê zê mi bikê. Ma jî vat ti lebbeyk, ma amey. Ina ma vengî ti eşnawito, ma vengî Hezretî Îbrahîm eşnawito. Ina ay ra gere ma zê şeytan fetelnî, ma kerre danî piro. Hot kerre tira ma vanî. Ma ew xuyê tu tekebburî û îsyanî û hewa û hewes û bêemrî Homê ya, bêemerê Homê yo. Ma enê nan pêr wa tirî bi ma rê çin ê, ma enê ra berî. Ma soz da, ma vengê Hezretî Îbrahîm eşnawit. Û ma zanî yo fedakarî kerd Homê xwu rê. Putan rê îbadet nêkerd, çorî îtaet nêkerd, bi xeyrê Homê çorî îbadet nêkerd. Bi xeyrê Homê çorî îtaet nêkerd. Her çî xwu fedayê Homê xwu kerdo. Muşrik nîyo, muşrikane, muşrikê ra dûr o. Ina ay ra gerek ma jî, ma vengî ci eşnawit. Uca ew kerra şeytan hember ma gerek biyarê xwu vîr. Ma êr qerar da bi xeyrê tu ya Reb ma çorî îbadet. Ma bi xeyrê tu çorî îtaet nêkê. Ma da dewamê rayê Peyxamber Hezretî Îbrahîm kenî, dewamê rayê Hezretî Muhammed kenî. Yin senî her çî xwu di rayê tu di feda kerdî, heta Hezretî Îbrahîm lajê xwu feda kerdo ku tariqê rayê Homê xwu de. Ma jî ferzê eşnawit amê, gerek ew şekil ma şeytan recm bikirê, vîrê xwu di verdê. Ino ew şeytan wertê. Ino çî uca xwu resno çî? Hezretî Îsmaîl. Hezretî Îsmaîl a vat, pî tu xirfê bîyo. Pî delî bîyo. Bîyo honêk, wurişto. Vana laj mi boraq kena boraq. Sirê însan beno boraq, boraq kena delîtîya. Wi bî delî qene tu mebi delî, xwu rê birem şî wa tu tarif. Vano, e la pî min o. Pî daîma ewladê xwu rindî wazeno, selametî wazeno. Ez zana mi rê xirabî nêwazeno. Eger eno tarif boraq keno, keno boraq, eger mi rê xirab bê, mi rê rind nêbê, pî mi enê mi rê layiq nînê. Ena wazîyet, ena hal mi nêkerê, pî mi Ehmed o, Ehmed Selîm o, peyxamber Selîm o. Xirfê nêbîyo. Xwu ra heq o, manayê ki Homê xwu ra hes kerd. Vato her kes duşminî mi, tu têna dostî min î. Ino ferterrey mi ra hes keno, heqî est. Ki ewlad o, ferterrey yeno xiyalî, heqî est, mi ra jî mi ra. Ci ra van. Vato, ya Rabbî, temam xeyr tu bê duşminî min, tu têna dostî min. Ino wa gere ew vatişî xwu wa biyaro ca, çira ferterrey mi ra jî hes keno. Ino Homey Teala vano, tu vato bê duşminî min. Tu têna dostî min, manayê ki eno lajê xwu jî. Ferterrey tu lajê xwu ra jî hes kenî. Ay ca ver, heqî yo tu ca ver. Çira? Pî min o. Pî min saadet selamet mi wazeno, rindî mi wazeno. Ez ê îtaê bikirî, yî dima şêrî ez daîma. ki layîq î îtaê Homê, îbadetê Homê, şefqet yin bikirî ki lajî ena ra hep îbret bîro, daîma xeberê pîyê xwu bikiro, xeberê mayê xwu bikiro, bizano pîyê, mayê rindî wazenî, selametî, dinya axiret wazenî, çi vajo lajê xwu rê rind vano, çi rê çîkî xirab lajê xwu rê, keynê xwu rê nêvano, çi vajo. Eger may pî salih bî, mumîn bî, çi biwazê rindî wazenî. Ina ay ra şeytan wexto yew îxwayetêk bido merdiman, pî tu tirî baş nîyo, mayê tu tirî baş nîyo, tira îtaê Homê tirî vano, peyxamberî vano. Nêverden xwu rê ki bi keyf hewayê xwu tê bigêrî. Gereke nêvajo. Zey Hezretî Îsmaîl. Ya daîma redên weswese bikiro. Mi ser lazim ez îtaê pîyê xwu bikirî. Mi ser lazim îtaê mayê xwu bikirî. Wexto mi îtaê pîyê xwu kerd, mi îtaê mayê xwu kerd, ez eşkena îtaê Rebbê xwu bikirî, ez eşkena îtaê peyxamberî. Wexto mi pîyê xwu nêzana, mayê xwu nêzana, wellahî nêşkena Homê rê, nêşkena çi, nêşkena. Çira? Emegê pî mayê merdiman ser zaf mexmîn o. Wexto nankorî kerd, ê Homê rê hay hay nankorî kerd. Çimkî Homê nêvîneno. Ame nêvîneno. Ina öyle emînê xwu birneno, îta vano, şino ha, çîrî vano, Hacer vano, vano Hacer. Ya, pî mêrdeyê tu xirpîyet bîyo, bîyo delil. Hala vano çi yo, vana, vana laj tu saz. Kena boraq çirê laj bîyo, boraq însan beno boraq. Ino guna o Îbrahîm keno. Yo îşte o 80 serre bî, îxtîyar bî. Homa yo lajê tu daw tu. Hinî çî ewlad tu çinî. Aw jî Hezretî Îbrahîm bî delîl laj tu sar birnam, kê tu xerepnam çi. In mek, Hacer vano, kutik. Ti şî Hezretî Hewa xapîna. Ti Hezretî Hewa ard berda pêsîrê Hezretî Adem. Ino belaket o, Hewa ard ma sare, inî ma rê bes nîyo. Inî erî şêrî ine o. Hezretî Îbrahîm xapîno, felaket biyar Hezretî Îbrahîm sare. Ez ena şeytanî fesadî nêkena. Hay siktir. Mi rê lazim nîyo. Lajî yo. O jî peyamber o, îman peyamberî ardo. O, ema amalî tede kerdo. Ez kenê abî ya, î bîya. Nemrûd eşt, adil, adil nêveşna. Seke ço nêşka pê. O Homê xwu en sadiq o. Daîma bermeno. Daîma hezîn o. Ena wellahî ez peyamberî, bawerê peyamberî ya. Wellahî ez nêbena Hewa. Ez nêşena Hezret Îbrahîm nêxapînena ez ena. Weswesê tim ez zana. Belkî Hewa nêzana. Eke Hewa jî bizane tene şeytanî kên. Wellahî bawerî mi tine. Lakîn ez zana. Tu şî Hezret Hewa xapîna, ez felaket ard ma sare, ma cennet ra eşt. Bî sebebî ma, ma cennet ra amê. Hewa bi. Wellahî ez ena şeytanî fesadî kena. O, se kir ma bi. Laj xwu sare birneno, mi sare birneno se kir. Peyamber ez zana çi kir. Nê têbî, nê xirpêt bî, nê çi bî. Ina ay ra von, ina merdim, ay şeytan recim bîyo, gerekî cinî bizano. Ve rêye, gerekî di dîn de, di misilmanî de, gerekî xeberî dişminî mêrdê xwu nîkiro. Tira dişminî mêrdê merdiman, dişminî merdiman. Wextê mêrdê merdiman rindî nêwaşt, merdiman nêwazeno. Gerek cinî bizano ez gerek sadiqîyê mi aya ki ez mêrdê xwu rê sadiq bi, gerek ez bêrî mêrdê xwu, bêrî mêrdê xwu, key mêrdê xwu dişminî bêrî yi a nîkirî. Gerek dişminî nîyarî keye. Gerek dişminî yi de dostayî nîkirî, tede qal nîkirî, tira heq min o. Ene wexto ene xîyanet ez bikirî, êr bêr xeberê tu bikirî. Ez xîyanet bi Hezretî Îbrahîm kena, çira ti dişminî yî. Hem dişminî min î. Ene ez bêr xeberê tu bikirî. Ez hem xîyanet bi Hezretî Îbrahîm kena, hem xîyanet bi xwu kena. O, aqlî mi esto. Yo lajêko sare birno se beno. Ma pêr minenê yo jî mireno. O vano, her kes dost dişminî min o bi xeyr bi Homê. Ê madem ki bi xeyr, belkî Homê vano, madem ki ti dostê min î, lajê xwu jî bik boraq, ray mi de, wa henî çî ki çinî bo ti ci ra hez bikî. Ene vatişî ti bibo raşt. Ene wextê ti lajê xwu ra jî hez bikî, mi ra jî hez bikî, ena vatişî ti ci ra. Ê Homey Teala tasdîq ci ra wazeno. Xo yê en tasdîqî, vatişî xo de rast, laj xo dano. Bira keno, keno qurban. La yo lajêkî ma, madem xo kerd qurban sebe. La kencî mi jî bikû, şeytan daw kerra. Rejim kerdo, ina ay ra gerekî ben bizanim. Wextê pî, ewlad, cinî, yewbînan de sadiq bî. Xeberê yewbînan bikî, persê yew bi, xeberê şeytan nêkî, benî ehlî selamet. Homay Teala enker, lakin ancî yew biraqêkî zaf ezîm herindê Hezretî Îsmaîl şawit, lajê Hezretî Îsmaîl, Hezretî Îbrahîm da ci kerd pêxember, bi ehlî seadet, ehlî selamet. Hewa, Hacer selamet, lajî bî pîl, tornî bî, rehetî selametî dî, Hacer jî bi seadet. Lajî Hezretî Îsmaîl, lajî bi pêxember. Êro mesela Hezretî Muhammed neslê Hezretî Îsmaîl o, tornê yo. Ina ay ra yo seadetêkî pîl o ki Hezretî Îsmaîl qurbanî xwu qebul kerd, bibo boraq we îtaê pî xwu kerd, îtaê Homê xwu kerd. Homê Teala neslî de yew zey Hezretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem pêxember şawito. Ina ma jî êro pêxemberî ma o, ma îtaê kenî, ma şinî hec. Ere ma bizanê. Ma wextî şinî hec manê a. Ma şinî ma vanê ya Rebbî, malî ma, ehl eyalî ma, milk û seltenetî ma, her çî ma cin û tî. Ma her çî fedê ti kenî. Ma malê xwu, ehlê eyalê xwu pê ma ca verdo. Ma kefen daw xwu ra, ma amê warwey, ma serqotî amê huzurî tu. Ya Rebbî, ti nêkirî zur. Ti ma ra qebul bikirî. Ti bizan ma çîkî emrî tu ser bîrî nî, ma her çî ca verdo. Ez amya, mi kefenê xwu ardo. Ez amya mi xwu eşto şêmigê tu. Mi xwu eşto key tu. Ez bîya zîyaretçî tu. Ya Rebbî, ti mi ra, ehl eyal mi ra, dost ehbab mi ra jî qebul bikirî. Eno dua bikiro. Bi eno dua seadet selametî xwu biwazo. Wextê agêra gere vajo ey nefs, tu mîyan alem de, tu huzurê Homê de, huzurê pêxemberê Homê de, ti va ez merdîya, hinî mi rî mal lazim nîyo, ehl eyal lazim nîyo, heyat lazim nîyo. Va hesîtî şima vûn, hecê mebrûr, aw musulmanî zêdî ra, zonî ra. Wextê nêbî, nêşî bi hec,